thank you for your performance. Terima kasih atas penampilannya. Muwadah thanks. Every agenda is running well, and now we step on the last agenda is Maudhasana prayer and closing will be led by Habib Zain Al-Aidid from Muntilan. Acara demi acara telah kita lalui dan sekarang kita memasuki acara yang terakhir, yaitu Maudhasana doa serta penutup yang akan dibawakan oleh beliau Habib Zain Al-Aidid dari Muntilan. As we, Rio Medianto And Arif Aiku Lukman, the master of ceremony, from the deepest our heart, we do apologize for our mistake in stating this ceremony. Sebelumnya kami, Rio Medianto Dan Arif Aiku Lukman sebagai pembawa acara di sini meminta maaf yang sebesar-besarnya atas segala kesalahan dan kehilafan selama membawakan acara ini. Wa akhiran naqulu qaulana hada wallahu muwaffiqu ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Habib Zain Al-Aidid from Muntilan, time is yours. Kepada Habib Zain Al-Aidid dari Muntilan, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'd. Yang saya hormati para alim, para kiai, wabil khusus dumateng sahibul ma'had lan keluarga, sumrambahipun dumateng adik-adik saya semua ya. Ini santri kabeh toh? Oke. Malam hari ini saya mau bicara tentang alasannya mengapa kita harus punya ilmu, ya, punya ilmu. Imam Ghazali dalam Ihya jilid 1 waktu menjelaskan Syawahidul Aqliyah mengenai keutamaan ilmu, beliau mengatakan anna syai'a an-nafisa wal marghuba fi yunqasamu ila ma yutlabu li dzatihi wa ila ma yutlabu li ghairihi wa ila ma yutlabu li dzatihi wa li ghairihi jami'an wa ma yutlabu li dzatihi asyrafu wa afdalu mimma yutlabu li ghairihi. Sing artine kurang lebih sesuatu yang berharga dan selalu dicari oleh orang itu terbagi menjadi 3. Ma yutlabu li dzatihi, sesuatu yang dicari karena substansinya atau karena zatnya. Ada sesuatu yang dicari li ghairihi, karena selain zatnya. Ya, lalu ada yang ketiga, sesuatu yang dicari karena substansinya dan karena zatnya secara bersama-sama, dan sesuatu yang dicari karena zatnya lebih utama daripada sesuatu yang dicari karena lainnya. Waduh, kira-kira paham ora iki? Itu bahasanya Imam Ghazali memberikan argumentasi filosofis tentang belajar sebenarnya. Tapi kalau masalah belajar kita semua sudah
tahulah dalil naklinya gitu. Kalau masalah belajar dalil naklinya sudah tahu, misalnya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, itu dalil nakli, paham enggak? Kemudian apalagi tolabul ilmi faridotun ala kulli muslim wa muslimatin, itu dalil nakli, paham enggak? Nah itu sudah penjenengan semua kalau ngaji taklimul muta'alim pasti ngertilah dalil-dalil tentang kenapa kita harus belajar. Oke, saya mau kasih penjelasan sederhana, tapi saya tidak punya sarananya untuk menjelaskan. Wedangnya telu kayak bakul wedang iki. Iki lek mangan kepiye Mas? Iki nek aku mangan ngajine mandek gitu. Iya betul enggak? Kalau saya makan berarti apa? Anunya mandek gitu. Ya. Baiklah. Ada yang punya emas, emas ada, Mbak ya ada punya emas, emas tahu ya Mas? Tahu. Jadi saya mau memberi gambaran sederhana. Pertama begini, saya kasih contoh saja, kasih contoh, penjenengan paham, tak kasih contoh. Ini duit, ya. Ini jenengan belajar Imam Ghazali itu. Nek jenengan paham pena. Ini duit 50.000. Ya. Nah, orang itu mencari duit 50.000 itu la lidzatih bal li ghairih. Orang mencari duit 50.000 itu bukan karena zatnya. Nek zate duit iki kertas. Paham, Pak? Paham enggak? Zate duit iki kertas. Kertas ini duluang iki, kertas iki regane ora mungkin 50.000, paham enggak? Seandainya gambar iki diilangi gitu, balik nang asale kertas ketokan sakmene iki regane ora ana 50.000, ora ana wong sing gelem iki 50.000 gak ono gitu. Paham? Berarti wa ma yutlabu li ghairi kadananir wa darahim, kata Imam Ghazali itu. Jadi duit ini sebenarnya dicari oleh orang mati-matian itu bukan karena zatnya, tapi karena nilai, value-nya 50.000. Jadi jenengan ki golek duit, orang golek zate, paham enggak? Ning golek nilai, sesuatu yang ada melekat pada kertas ini. Nah, ini tak pelajaran, makanya rekosone ngaji mbek Bibsen ini ngene iki, ya ta. Jadi uang ini, duit 50.000 ini digoleki menungso kaya ngono kae ya, sampai orang ngerti salat, orang ngerti halal haram dan sebagainya, itu yutlabu li ghairi la li dzatih. Dia dicari karena nilainya, li ghairi ai nilai, value, qimatuh, regane, nilai. Paham? Tapi kemudian ada sesuatu yang dicari karena zatnya, yaitu apa? Emas. Jadi emas itu digolek ora krono apa-apa, ning krono dzate. Paham ndak? Jadi bedane duit karo emas, paham saiki. Jadi Imam Ghazali mengatakan wa ma yutlabu li dzati asyrafu wa afdalu mimma yutlabu li ghairi. Jadi nek menurut Imam Ghazali, emas dengan uang itu lebih baik emas. Wah, paham ndak? Jadi duit, nek duit 50.000 digolek krono zate, yutlabu li ghairi. Nek emas yutlabu li zate. Jadi Imam Ghazali mengatakan wa ma yutlabu li zate asyrafu wa afdalu mimma yutlabu li ghairi. Jadi sesuatu yang dicari karena zatnya itu lebih mulia dan lebih utama dari sesuatu yang dicari karena lainnya. Paham? Jadi logikanya menurut pemikirannya Imam Ghazali, emas sama duit lebih berharga mana? Emas. Kenapa? Penjenengan nang Malaysia atau nang luar negeri sana nggo duit ora payu. Paham enggak? Nggo duit rupiah tidak payu. Karena duit itu nilainya itu berdasarkan kesepakatan. Maka saya nek ngomong sama orang begini, kowe nek kepengen golek duit, ya kudu pinter gawe kesepakatan. Gitu? Coba, wong dol tinuku ki gek nyekel duit wis ana kesepakatan, durung ana kesepakatan gak nyekel duit. Nah,
dong rek Dek. Paham? Jadi emas karo duit regane emas. Kenapa? Nek awakmu nang negara liya ora nggawa duit, nggawa emas dibayar payu. Paham? Ah, bedane ngono. Nah, sekarang apa yang ketiga? Wa ma yutlabu li ghairihi walidati jami'an. Sesuatu yang dicari karena lainnya, nilainya dan karena zatnya bersamaan. Itu apa? Nah, jawabnya Imam Ghazali sebenarnya adalah ilmu. Paham enggak? Jadi ilmu itu lebih mulia dari keduanya. Kenapa? Dzatuhun nur. Ilmu itu datekwich, cahaya, penerang, sesuatu yang berharga secara mendasar. Jadi golek ilmu itu luwih penting gitu. Paham enggak? Jadi ilmu kuwi luwih penting tinimbang emas karo duit. Nah, date ilmu kuwi apik. Zatnya ilmu itu cahaya, menerangi, madangi sesuatu yang bersifat ruhania. Jadi kalau Imam Ghazali itu berkata dalam kitab Al-Maqsad Al-Asna fi Syarhi Asma'illahil Husna, Imam Ghazali itu mengatakan ar-rizqu rizqani, rezeki kuwi ana loro, dhahirun wa batin. Fadzahiru kal at'imah wal asyrifah. Kata Imam Ghazali, rezeki dohir kuwi kaya pangan. Beda. Gusti Allah paling rezeki dohir kuwi rupane pangan. Paham enggak? Ning rezeki batin, kata Imam Ghazali, al ma'arif wal mukasyafat. Rezeki batin kuwi apa? Pengetahuan dan pengalaman spiritual, mukasyafah. Jadi nek ana wong kadang-kadang salah memberikan nafkah batin. Apa nafkah batin nang bojone? Kelonan. Kuwi ora nafkah batin. Wong sidoke zahir kabeh ya ta. Loh, orang itu salah. Nafkah batin itu tidak seperti itu. Nek cara Imam Ghazali ya al ma'arif wal mukasyafat. Pengetahuan itu nafkah batin gitu, paham enggak? Jadi uang kuwi kuat kuwi mergo nafkah batine ana, yaitu ngil. Lah iku nek tumrape ilmu itu tumrape batin kita, itu ibaratnya penguat date, cahaya sing madangi awak dhewe. Wah, begitu. Nah, lalu apa nilainya ilmu? Nilainya ilmu secara filosofis, nilai ilmu itu adalah cara kita untuk membuktikan eksistensinya. Wah, cara awak dhewe dengan ilmu itu bisa membuktikan keberadaannya. Dengan ilmu kita bisa menunjukkan keberadaan kita. Nah, itu nilai yang fundamental, nilai ilmu yang harus Anda dapatkan ketika Anda belajar. Paham enggak? Sebab apa? Al-ilmu hukmul wujud wal jahlu hukmul adam. Itu kata Imam Ghazali dalam kitab Risalah Laduninya bilang begitu. Paham enggak? Jadi ilmu kuwi hukume ana, bodoh kuwi hukume ora ana, ngono lho. Maka Habib Zain mengatakan fal alim al alim maujudun bil ilmi. Wong sing dunekke wong alim kuwi wong sing eksistensinya, keberadaannya ditopang oleh ngilmu. Wah, jadi Anda wong iso dunekke kayak dokter mergo apa? Mergo ana ngilmune. Paham enggak? Maka kita itu bisa menyatakan diri kita, saya adalah dokter, saya adalah pengacara, saya sebagai ahli ekonomi, saya sebagai ahli akuntansi, semuanya itu maujudun bil ilm, ono sebab ilmu. Paham enggak? Jadi kenapa jenengan harus belajar cari ilmu? Jawab Imam Ghazali, karena ilmu itu kita cari karena zatnya dan karena nilainya. Paham enggak? Jadi jenengan harus sadar, jadi bahwa kita ini wong Islam itu maujudun bil ilmi, jumeneng kelawan ngelmune. Ke iso muni aku ahli matematika, aku ahli fisika, aku ahli apa saja, itu dengan ilmu. Tanpa ilmu kita tidak akan bisa. Ilmu itu menjadi penting kita cari karena ia adalah penopang keberadaan manusia, eksistensi manusia itu dengan ilmu itu.
Jadi jangan dianggap bahwa awak dewe ngaji mondok ngene iki ora penting, sangat penting. Karena dengan ilmu agama kita bisa dikatakan ahli agama. Wong saiki ki ora ahli agama, gak ngerti kentang kimpul lele ngaji, ngerti-ngerti dadekno ustaz bahaya ora kuwi. Wah, iya toh. Maujudun bil ilmi gitu. Kita perlu belajar sih. Jadi paham ya? Paham tuh sekarang? Kenapa ilmu harus kita cari? Karena zatnya dan karena nilainya. Nilainya untuk apa? Untuk membuktikan sebagai bukti eksistensi manusia di depan sesama. Jadi menungso itu nek ora iso ngerti awake dhewe ya ora iso. Paham ndak? Ya. Maka dengan ilmu itu penting. Tak kasih tahu. Nek wong kuwi ya toh ya roh misalnya nang Gunung Pring kono gitu misalnya tanya makome Mbah Dalhar itu di mana? Oh di mriko. Apal kabeh. Sebab apa? Mbah Dalhar maujudun bil ilmi. Ono kelawan ilmu. Oh, jadi orang yang alim ini selalu akan dikenang, tidak pernah mati. Saya jadi teringat apa namanya saat Imam Ghazali mau meninggal dunia, paham enggak? Dia bilang kepada adiknya Ahmad untuk ngambilkan kain kafan, kemudian Imam Ghazali mapake dhewe, mapan dhewe, kafani dhewe, macak kaya pocong gitu, paham enggak? Imam Ghazali itu mau meninggal tuh kono sendiri. Lalu sebelum dia meninggal, Imam Ghazali itu berkata begini, setelah aku mati, jangan kau kira aku mati, aku hidup di dalam pikiran mereka. Wah, keren enggak? Keren. Saya itu kadang-kadang kalau baca Imam Ghazali, tapi memang iya, kayak saya Imam Ghazali aja saya urip nang apa pikiran saya kok. Bahkan saat ini tuh membantu saya untuk memecahkan banyak persoalan kok gitu. Paham enggak? Kuwi wong alim gitu. Jadi wong alim itu iso dunekke langgeng gitu di situ. Ya uripnya dawa gitu. Nah, tapi nek wong ora ono ilmune, sesuk bar mati, sesuk wis ora dikenal orang. Paham enggak? Nek wong ora ono ilmune kuwi mati, sesuk saiki mati, seminggu kemudian hilang, sudah tidak ada orang yang menyebut namanya lagi. Paham enggak? Oleh sebab itu pesan Bibsen apa buat para santri itu? Semangat le ngaji. Wah, apa? Semangat le ngaji. Wah, dengan belajar itu kita akan bisa menunjukkan who you are. Siapa kamu? Hah? Benar? Siapa kamu? Saya bla bla bla. Wah, ya kan? Iso nek ana ngilmune, nek ora ana ngilmune armune piye, Jal? Coba. Kowe sapa? Aku lah ngeten. Wis rampung, ora ana cerita maneh. Tapi nek sampean ana ngilmune, iso muni sampean sedeng. Oh, saya namanya Arif. Kebetulan saya sekarang ini ahli matematika. Oh, keren, ya kan? Lho, ngono. Sampean siapa? Oh iya, alhamdulillah saya ahli di bidang ilmu fikih gitu. Paham enggak? Ahlus ahli gitu. Karena itu untuk menopang eksistensinya. Itu saya nerangke baik mahasiswa saya tentang filsafat ilmu, mengapa kita belajar ilmu itu di situ. Oke, ini satu paham. Tapi begitu juga sebenarnya menurut logika saya tafsirkan, saya reinterpretasikan kata-kata Ghazali. I'adatu tarif, i'adatu tafsir liqaulil Ghazali as-sabiq. Saya mau jelaskan interpretasi ulang apa omongan Imam Ghazali yang lalu apa. Tindakan manusia itu juga tiga. Ada satu tindakan itu orang lakukan bukan karena zatnya, paham enggak? Tapi karena konsekuensinya. Wow, keren enggak? Dulu kalau Bibsen belajar filsafat itu lalu diajari begitu, paham enggak? Jadi ana wong lakoni tumindak kuwi ora mergo delok zate, ning mergo akibate. Lho, contohnya apa? Mancing. Lho, mutlak kowe. Lho, paham enggak mancing? Ngerti mancing? Jadi wong kuwi apa namanya? Gayuan nyenuk nang pinggir kali jam-jaman, paham enggak? Nyenuk nang pinggir kali jam-jaman. Kue jane nek delok zate tumindak mancing, kue guang-guang waktu, paham ndak? Bener? Wong mancing kue nyenuk nang pinggir kali jam-jaman niku, ora mung sak jam 2 jam, sampai ono dinan-dinan nang pinggir kali nunggu nyenuk ngono. Lho, paham ndak? Sing digoleki apa to? Ora kuine, dia tidak peduli lagi dengan guang-guang waktune, tapi dia ming seneng oleh sensasine nek iwake nyokot kuwi lho. Paham enggak? Wah, dadi sakjane kuwi lak ming
golek krana kuwine. Jadi orang melakukan tindakan mancing itu bukan karena tindakan datnya tumindak kuwi apik ora. Tapi tindakan itu dilakukan oleh orang karena apa? Karena tindakannya itu bisa mendatangkan akibat tertentu buat yang melakoni, paham enggak? Dan semua maksiat itu konsepnya ini. Jadi orang nglakoni maksiat itu ora mergo ndelokke date tumindak kuwi, entah itu guang-guang waktu, entah itu guang-guang ragat, ora dipikir. Sing penting oleh sensasine, paham enggak? Oh, jadi wong maksiat iki ora golek date, ndelok date guang-guang waktu tumindak kuwi, paham enggak? Paham toh mancing? Mancing kuwi wong nyenuk nang pinggir kali. Hah? Nyenuk nang pinggir kali, jam-jaman, dinan-dinan. Wow, nek dipahami, wow wong mancing kuwi guang wektu, tumindak kuwi date, tumindak kuwi guang wektu. Ning wong iso betah nang kono kuwi ming mergo apa? Paham ndak? Ki lho apa tarikane. Ah, mergo tarikane kok ngono. Lah ming kuwi tok sing digolek jane. Wes, paham ndak? Tapi ana tumindak sing dilakoni menungso itu ora kena ndelokke akibate, ning krana ndelokke zate. Wah, paham ora iki tindakan apa ki ngene iki? Iku jenenge contone apa? Tetulung, paham ndak? Orang menolong orang itu kita cukup lakukan karena ndelok zate tumindak tetulung kuwi apik. Ora usah mikir sing ditulung kuwi kepiye. Paham enggak? Kok ndak malah stres. Jadi nek tetulung itu nek cara Mbah Kiai Nawawi Banten itu lek ngendika ngene. Nang kitab Sarai Bidayah itu. Kullu awamirillah turjau ila hislatain at-ta'zim lillahi ta'ala wa syafqah li khalqih. Kabeh-kabeh perintah Gusti Allah kuwi dibalikke marang rong perkara. Siji kegungke Gusti Allah, sing nomor loro tresna marang sepadha-padha. Jadi kalau saya suruh mengatakan wong tetulungi date tresno marang sepodo-podo, jadi date itu minta tetulungi apa tresno. Kita melakukan menolong orang lain karena apa? Karena kita sayang kepada sesama. Nek jenengan tanya kepada saya, ya toh, misalnya, loh, sing ditulung pripun, Beb? Loh, kose, nek jenengan tanya begitu, ada pengalaman saya pribadi. Jangan sampai kita itu menolong orang lain itu ada perasaan tomak, paham enggak? Tomak. Di dalam Al-Quran itu, ya, diceritakan di situ, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Lah, Mbah Kiai Nawawi Banten nang tafsir Munir itu le mengatakan begini, falatat ma ya asyrafal halak fi imanihim. Berarti Rasul itu tugasnya itu menyampaikan saja, tresno marang sepodo-podo wae. Urusan wong kuwi mau iman atau tidak, kuwi urusan Gusti Allah karo ndekne. Tugas itu. Nek berlebihan dadekno gelo. Paham ndak? Jadi setan itu pinter kata saya. Nek ana wong tetulung, setan ki mlebu nang pikirane. Kowe nek delok bandamu kae, nulungi perunanmu kae, kuliah tekan rampung apa ora? Iso rampung apa ora? Saged. Wah. Lah nek perunanmu ki rampung iso duwe ijazah apa ora? Saged duwe ijazah. Lah kowe nek nyambut gawe iso kan kelawan ijazah iso nyambut gawe apa ora? Iso. Lah kemudian orang yang menolong ini biasanya begini, tak tulungane sapa ngerti nasibe. Wah, kadang ada orang ya menolong itu desain niatnya itu kepengen ngerubah nasibe orang, paham enggak? Nah, itu jadi iltibas. Jane wong kuwi arep tetulung apa nulung ngerubah nasibe orang? Jadi rok pasal, paham enggak? Makanya seperti itu kadang-kadang wong nulungi kuwi kadang gawe gelo. Sing ditulungi ra kaya karepe dhewe. Makane ana tembung wis aku kapok nulungi ndek nene. Paham ndak jenengan?
Dadi ana wong sok ngomong aku kapok nulungi ndek nene. Jane itu sing salah ki sing ditulung apa sing tetulung? Sing tetulung, bukan sing ditulung. Paham? Karena apa? Ada kesombongan pada saat orang menolong itu. Contohnya begini, nasibe menungso kuwi ana ing asane Gusti Allah, paham ndak? Lah kok ana menungso wani-wanine arep ngrubah nasibe wong ndak kejak tukaran karo Gusti Allah itu. Paham ndak? Jadi cukuplah kalau bahasa saya, kita nolong orang itu karena tumindak date tetulung kuwi apik, lakoni cukup di situ saja supaya jenengan tidak kecewa di hati. Jadi tetulung itu yutlabu li dzati gitu. Nek mancing itu yutlabu li ghairi. Paham enggak? Nah, terus ono tindakan yang lebih hebat dari keduanya. Itu apa? Tahu jenengan? Tindakan yang lebih baik dari mancing karo tetulung. Apa itu? Belajar. Wah, paham enggak ini sekarang? Jadi ilmu itu jadi luwih apik mergo date lan nilainya, belajar kuwi yo dadi luar biasa mergo karone yo iku date apik nekake barang apik gitu loh. Paham enggak? Jadi saya tidak akan bicara apakah hukumnya belajar itu wajib atau tidak, bukan aspek itu yang mau saya lihat, yang saya mau terangkan kepada penjenengan, tapi saya mau menjelaskan bahwa yang namanya belajar itu secara filosofi, wah gitu, itu sesuatu tindakan yang luar biasa, lebih baik dari mancing dan lebih baik daripada menolong. Kenapa? Karena belajar itu harus kita jalani, delok ke zate kuwi apik, ya dah? Dan kemudian sing didapat juga apik. Paham? Jadi kira-kira jenengan kuwi saiki nek kon mancing dolanan, wong dolanan itu wong dolanan game, wong dolanan apa? Nek delok zate iki lho, jaman sasane iki Pak nuwun sewu. Nek jenenge nge-game kuwi jam-jaman, paham ndak? Apa nih onone gadget ngene iki luar biasa, paham enggak? Orang bisa ngegame itu jam-jaman. Lah oleh sebab itu saya pengen para santri itu semua menyadari ternyata nek diterangke Bebsen, saiki aku ngerti nek sing jenenge ngaji belajar kuwi, ya ta? Paham enggak? Kuwi termasuk tindakan yang baik sekali. Kenapa? Karena wong belajar kuwi date yo apik, nekake barang apik gitu. Jadi saya tidak bisa menerima logika orang ketika ditanya jenengan mondok nggih, kula mondok namung ajar ngliwet kok Beb. Lho ngono ya kena, bahasa ngono ki kena. Ning ilmu ki tetep kudu oleh gitu loh. Aja mondok ora oleh ilmu ki kaya wong kuwi gitu loh. Paham? Nek mondok ya ngaji sing tenan, bali oleh ilmu ngono lho. Aja bali ming guang-guang duit tok. Paham ndak? Maka ini penting. Jadi saya mengatakan wong belajar kuwi penting gitu. Penting. Jadi jangan sampai orang jenengan mondok ya toh kayak gitu gitu. Sekarang saya tanya, kenapa dibalik belajar itu sesuatu yang luar biasa? Imam Ghazali dalam kitab Ayyuhal Walad beliau mengatakan begini, la takun minal a'mali muflisan wa la takun minal ahwali khalian. Ojo ono sapa sira sebab ngamal iku muflisan wong kang tuna. Paham ndak? Imam Ghazali mengatakan seperti itu. Jangan sampai kita itu beramal orang yang merugi. Wah, maksudnya gimana? Tak kasih tahu. Panjenengan paham. Setiap amal manusia, amal manusia, ya, kui gede sithike ngetokke ragat. Gede sithike ngetokke ragat. Contoh, contoh sing gampang. Bebsen dari Muntilan sampai ke Payaman, kui ngetokke ragat ora? Ngetokke duit bensin, kasarannya begitu. Paham enggak? Yang nomor loro, setiap amal manusia itu mesti ngetokke tenaga. Paham enggak? Bebsen nyupir ki ana kesele, paham enggak? Sing ping telu, ngetokke wektu. Paham enggak? Ada waktu yang kita gunakan. Paham enggak?
ono ragat, ada kos, ada waktu, ya kan, ada tenaga, dan yang terakhir ada ilmunya. Paham ndak? Jadi bibsen sekomuntilan tekan kene iki ya ilmu. Nek orang nggo ilmu ora tekan kene ngendi payaman. Paham ndak? Jadi wong amal itu mesti membutuhke patang perkara. Al amal yuhtaju ila arbaati umurin. Ilmu kuwi butuh marang patang perkara. Al awal bulghah, sangu, bekal, kos. Nek cara taklim bulghah, ya kan? Wong mondok kuwi ngetokke ragat, ngetokke wektu. Iya, sampai nang kene setahun, 2 tahun, 3 tahun dan seterusnya. Paham ndak? Ngetokke wektu. Bapake sampean ngetokno ragat, sampean yo ngetokno tenaga, sampean yo ngetokno iki. La takun muflisan. Aja ana sampean rugi. Paham ndak? Mondok kudu oleh ilmu. Itu prinsip yang tidak bisa ditawar menurut saya. Jadi jenengan belajar sama saya lebih baik Anda seperti itu. Saya doktrin seperti itu. Anda mondok, Anda ngetoke ragat, ngetoke ilmu, ngetoke ini itu macam-macam arba'ah umurin, patang perkara kuwi, ya toh? Siji ilmu, ragat, ya toh? Lalu waktu, lalu apa lagi tahu? Tenaga, ragat, waktu, ngilmu, patang perkara itu ditoke sampai nang kene iki. Paham ndak? Dianggap sampean mondok iki ra nggo ilmu, paham enggak? Lah oleh sebab itu apa? Jangan sampai sampean mondok kuwi ora oleh hasil muflisan tunau. La takun minal a'mali muflisan itu di situ. Jadi Imam Ghazali itu mau mengajarkan kepada saya apa? Jadi menungso kuwi ngamal apa wae iki gedhe sithike kuwi metu patang perkara kuwi. Ning biasane nek sithik ora dianggap ngono lho. Ning sesungguhnya ada. Paham ndak? Contohnya nek jenengan ming saka pondok tekan Pertelon mlaku ngono rumangsa ora ngetokke tenaga. Nek numpak motor rumangsa ora ngetokno bensin karena terlalu minimal sehingga nek akeh gek muni, ragate gek dibicarakan, tenagane gek dibicarakan gitu loh. Nek sebenarnya secara fundamental tindakan manusia itu pasti membutuhkan padahal itu waktu, ilmu, tenaga dan itu 4 itu mesti dibutuh kayak itu. Maka Imam Ghazali bilang la takun milal amali muflisan. Itu menurut saya rasionalnya, alasan rasional mengapa Imam Al-Ghazali berargumen bahwa ilmu itu orang beramal itu jangan sampai merugi. Oh, paham enggak? Wala takun minal ahwali khalian ai minal amal. Jadi nek ana kahanan wong kuwi ana ragate, ana wektune, paham enggak? Ana ragate, ana ngilmune, ana tenagane, ya ana kawerwe, kok tengok-tengok nang omah kuwi aja. Lah, paham ndak? Nah, oleh sebab itu logikanya, filosofinya Imam Ghazali seperti itu. Jadi orang belajar itu penting-penting. Gitu. Kenapa? Karena ilmu itu satu. Jate yo apik itu sebagai sarana kita untuk menunjukkan eksistensinya. Oh no. Paham. Yang kedua, tindakan belajar apik karena tindakan ya apik nekake barang apik. Loh, paham ndak? Ojo sampai kita belajar itu wis ngetoke ragat, biaya, tenaga macam-macam ndak dadi orang. Paham ndak? Usaha berjuang. Nah, itu penting. Kalau orang ndak seperti itu, santri-santri itu harus diberi motivasi. Ya saya hanya ingin memberikan motivasi. Wis penting jalani sih. Oh. Nah, lalu jenengan tanya sama saya, terus kemudian niatnya gimana? Ya kok ngakoni ngono wae, ora apa-apa. Ora usah munggah-munggah malah kejeglong. Paham enggak? Simpel saja dibuat. Karena kita masa seperti ini, anak-anak sekarang harus diberi motivasi seperti itu. Jadi ngaji kuwi wis ngetokke ragat. Tak tanya, bapake sampean mondoke sampean mbensasi nggih duit ora? Kowe mau bedino mondok mangkat rono mangkat ngetokke tenaga apa ora? Kabeh ditokke. Wektune pirang tahun, Bali kok jurumiyah ora katam bangeten. Paham ndak? Paham ora? Jurumiyah kudu kapal, ya. Apal ora jurumiyah? Oh, kudu apal. Pokoknya bebas sesuk rene neh kudu apal jurumiyah. Wes, 1. Lalu
Beb Zen malam ini mau memberi lagi nasihat begini. Seorang laki-laki, wah ini wong lanang gitu, sing ketok nang ngarepe saya wong lanang, ya orang laki-laki. Kuwi nek iso digawe story nang WA ya, ora apa-apa iki. Ya, seorang laki-laki jiwa petarungnya itu hilang. Manakala satu, dia tidak punya cita-cita, paham enggak? Dia tidak punya cita-cita. Yang kedua apa? Dia tidak punya rasa malu. Yang ketiga, bersandar pada kekayaan orang tua. Wow. Iki pengalaman Beb Zen memahami hidup. Cah bagus. Nek wong kuwi ora duwe cita-cita, wis ora duwe daya tarung. Wong lanang kok meng ora duwe isin, wis ora petarung. Hah? Wong lanang kok gumantung marang bandane wong tua, kuwi mesti ora petarung, pecundang kabeh kuwi. Wis. Jadi nek Beb Zen ngomong sama mahasiswi itu begini, Mbak, kowe sesuk nek kenal cah lanang aja takoki nomor WA-ne, mesti do duwe. Takokno cita-citane lak mesti ra do duwe. Lho serius, nek nomor WA jenengan tak kai nomor 4 nomor WA ku. Tapi cita-cita itu penting. Jadi wong lanang itu, santri-santri lanang kudu duwe cita-cita itu penting. Jangan dianggap tidak penting, sangat penting. Nah, apa kuwi jenenge cita-cita? Cita-cita itu adalah proyeksi dirimu di waktu yang akan datang. Itu namanya cita-cita. Proyeksi diri, bukan proyeksi keadaan diri. Oh, beda. Misal proyeksi diri gini, ya, tak kasih contoh. 5 tahun lagi saya harus hafal Al-Quran. Itu namanya cita-cita, paham enggak? Karena yang berubah itu dirimu, paham? Besok 40 hari lagi, misalnya jenengan buka Jurumiyah ngono, kok ono pira-pira 40 bab, lalu sampean bilang 40 dina maneh aku kudu apal Jurumiyah. Kuwi jenenge cita-cita. Yang berubah itu dirimu, paham enggak? Tapi nek keinginan itu enggak seperti itu. Cita-citane nopo sampean? Kula pengen gadah rumah apik, duwe omah apik. Kuwi dudu cita-cita, kuwi jenenge kepinginan. Paham enggak? Jadi sampean kuwi mumpung isih nom tak ajari duwe cita-cita. Ojo sampai gak duwe cita-cita. Saya kepengen jadi profesor, itu cita-cita. Saya kepengen jadi dokter, kuwi cita-cita. Saya kepengen jadi hafid, kuwi cita-cita. Saya kepengen jadi pengusaha, itu cita-cita. Asal semua cita-cita itu adalah ujung-ujungnya adalah dirimu ke depan. Nek kondisi keadaan awakmu ora cita-cita, kuwi jenenge kepinginan. Beb kula besok gede kepengen duwe mobil apik, kuwi kepengin, ora cita-cita. Beb kula cita-citane kenging gadah omah megah, kuwi dudu cita-cita, kuwi kepinginan. Lho. Paham enggak? Kenapa? Bedanya cita-cita dan keinginan itu seperti apa? Kalau cita-cita itu membutuhkan perjuangan. Apa? Perjuangan. Nek keinginan bukan membutuhkan perjuangan, tapi membutuhkan keuangan, paham enggak? Loh, serius? Nek gue kepengen omah HP, persoalannya hanya duit, bener gak? Bener? Gue nek kepengen duit mobil HP, persoalannya duit. Gue de pacar ayu, duit, paham enggak? Loh, semua duit. Ya sing magayutan karo keinginan itu duit ujung-ujungnya. Tapi kalau cita-cita ujung-ujungnya perjuangan, dan duit itu tidak begitu biaya. Posisinya susah menjelaskan. Misalnya begini, awakmu cita-citanya apa? Dadi hafid Quran. Mbok duitmu pirang-pirang. Oh, ora bakal menjamin duit itu iso ndadekake sampean dadi hafid Quran. Paham ndak? Nek sampean kudu esuk ngapalno Quran sepirang, nek saya ndak tahu, saya ra hafid Quran gitu. Kira-kira itu
apa namanya wong ngapalke Quran sedina misalkan pirang kebet itu saben esuk setoran a'udzubillahi minasyaitonir rajim ngapalke saben esuk mangkat. Lah itulah yang namanya perjuangan. Jadi nek kue sampean kabeh itu duwe cita-cita berarti misih mau ada dorongan untuk berjuang. Tapi nek sampean keinginan itu serah daya juang wis sing nang bathuk kene sing dipikir duit. Paham ndak? Jadi paham sekarang bedanya cita-cita dan keinginan. Jadi Habib minta apa? Jenengan kabeh dadi santri kuwi duwe cita-cita. Ojo sampai gak duwe cita-cita. Cetha, nek gak cita-cita ku ojo abstrak. Cita-citamu apa? Dadi wong apik. Kuwi ora cetha. Paham ndak? Sing cetha wae ben gampang linggayuh ngono lho maksudnya saya. Dadi wong apik ki wong melarat sabar apik polo apik, wong sugih syukur apik polo apik, wong pinter gelem mulang ngaji apik polo, wong bodoh gelem ngaji apik polo. Lah nek cita-citamu dadi wong apik sing cetone ndi kuwi? Makanya saya kadang-kadang begini nun sewu bapak-bapak, nek bocah cilik kuwi ditanya malah cetha, cita-citamu apa? Tentara. Wah cetha. Bapaknya iso le ngarahke. Berarti nek kowe pancen kepen dadi tentara mulai saiki kudu seneng olahraga, kudu jaga awake aja sampai ini itu ketok cetok nek cita-citaku ketok di breakdown kuwi ketok carane kuwi jenenge cita-cita. Lah nek sampean ngomong sama saya misalnya, Beb kula patang dino apa kawan dosa bulan depan apa 2 minggu lagi apa 2 bulan lagi kepengen jadi apal penghafal kitab Jurumiyah. Oh gampang, sesuk kowe tak kei duit tuku kitab Jurumiyah sing ana maknane gandul kare apa-apa wong ngapalke ta. Ya to. Engko saben bab diwaca dina pisan. Lho, kan ketok cetok carane nek mau ngapalke itu, paham ndak? Cita-cita itu semuanya jelas. Tapi nek keinginan itu bulet karena ujung-ujungnya duit. Beb kula pengen Honda Scorpio apa Ninja. Wah kowe umat kowe. Lek golek duit jlibet ya ruwet. Paham ndak? Wes. Penting duwe cita-cita. Lho nek wis duwe cita-cita kuwi njuk penak. Ojo sampai jenengan cita-citane napa kula pengen dadi pengacara. Kuliah teng pundi fakultas kedokteran, ora nyambung. Paham enggak? Loh ya, bisa saja sampai terjadi seperti itu. Cita-citane dadi pengacara, kuliah nang fakultas kedokteran. Lah piye? Nah, mumet ra. Lah makanya kadang-kadang jenengan sadar sekarang ini. Paham enggak? Jadi nek jenengan itu membangun cita-cita dimulai mengenal diri. Paham enggak? Mengenal diri dikenal. Aku ki pengene apa to? Dadi kepiye to? Nah, oh nek aku tak dadi iki. Ngono. Paham enggak? Cita-cita itu penting. Kalau tidak ada cita-citanya ya Allah Gusti. Jadi piye nek cara wong kuwi ditakoki nek wong ra duwe cita-cita itu umpamane Bibsen itu bilang begini kok. Ah nanti Kang mlaku. Nanti tujuannya mbuh teko mlaku. Itu ora duwe cita-cita iki ngono kuwi. Paham ndak? Ah nanti Kang wis teko mlaku. Lho ki jeneng ora duwe cita-cita kuwi seperti orang berjalan tanpa tujuan. Lah coba bayangke ana cah wedok ya tak kancani Kang lah ruwet. Ngancani wong lanang kok sing ora ana cita-citane ya ngakon padha wae kowe ngetutke wong lanang sing ora cetha tujuane. Ora mumet itu. Paham ndak? Jadi wong lanang itu santri-santri lanang itu kudu cita-cita. Cita-citane 1 hafid Al-Qur'an, 2 ahli ilmu agama. Oh no, paham lah. Kowe kudu cita-cita dirimu jadi ahli agama. Oh no lo, yo ngerti fikih, ngerti usul fikih, ngerti tasawuf, ngerti ilmu kalam, ngerti ini itu macam begitu. Paham enggak? Belajar. Lo sampean wis nang pondok ngentoke ragat pirang-pirang kok bali Jurumiyah ora katam. Lo, paham enggak? Ayo. Dulu Bibsen itu dulu tak kasih tahu. Kepengen iso maca kitab yo ngaji ngapalke ngono ki al-kalamu wal abdul murakabu al mufidu bil wadai ngono ngapalke waqsamu salah satun ismun wa filun tsumma fun ja'ali ma'nan fal ismu yurafu bil khafdi wa tanin wa dukhulil alif wal lam wa khafdil khafdi wa yamin wa ila wa an wa ala wa far wal ba wal kaf wa khafdil qasam wa al wa ba wa ta ngono ki dihafalke. Paham ndak? Dulu nek saiki wis lali. Dulu jadi
nek rumus fisika itu susah dihafalkan gitu. Nek kamu semua susah dilupakan gitu. Bedane iki ngono lho, bedane mantan iki ngono iki lho karo fisika iku. Ya ta? Nek rumus fisika iku susah nek mantan iki susah dilupakan. Angel wis angel. Lho saiki subhanallah ya, kadang-kadang di sosial media itu wes angel-angel. Iku saya dek kalian dadi guyu. Apa namanya cah cilik Mas anggo katok ra iso-iso wes angel Mas. Duh, berat saudara ya. Paham ya? Yang kedua apa? Rasa malu. Itu penting. Buat laki-laki memiliki rasa malu itu penting. Misalnya begini. Sampeyan ki nggo pecis, ya toh lambangnya santri, paham ndak? Santri ki pecisan. Lah nek dijokke kitab kuning ora iso maca ngono ki isin apa ora? Isin apa ora? Lah nek isin ngaji. Nek ra isin dablek itu. Makanya saya harap begitu. Rasa malu itu Oh, dadi jenengan kuwi kira-kira ya padha bibsen ya ngono. Jenenge sapa? Bibsen. Ngono. Dijokke kitab ra muni isin ora isin ngaji. Oh itu pengalaman saya kok sebenarnya. Itu pengalaman bibsen. Paham enggak? Saya pribadi tak berikan ke jenengan semua. Paham enggak? Lah saiki kepiye? Nek didokke kitab ora gak iso ngono. Isin ora kowe ngaku HP ora sama maca kitab. Isin ngaji ngono lho karepe saya itu. Lek ra ngaji dablek ngono. Paham enggak? Jadi bibsen itu punya rasa malu manakala ra iso Loh, nah anak saya Abdurrahman ngene, Bah, Abdurrahman boleh menjadi diri sendiri? Boleh. Tapi jangan lupa jati diri. Ngono nek aku. Maksudnya gimana, Bah? Kan anak saya kan mulai kuliah, dia kepengen menjadi dirinya. Oke, silakan kau menjadi dirimu apa yang kau inginkan. Silakan, tapi jangan lupa jati dirimu. Apa, Pak? Iso maca kitab. Ngono. Umat ra anakku. Umat itu. Gimana coba? Ngaji itu bagi saya jati diri gitu. Ojo sampai dua anak, yo kita berupaya maksimal kepi anak kita aku iso ngaji lah ya. Paham enggak?